Oh, tuege, tuege, my people, things dey happen o, things dey happen o. Dem say wetin person never see, person never waka reach there at all, at all. Make una see me see wahala o. My people, my people, e don happen o, e don happen, my people. I dey see some people dey carry the news, some bloggers dey carry the news since then, say Judy Austin get belle, but I no carry because I never confirm am, my people. I never confirm am. My people, as una know say gist lover, I no dey carry wetin no clear enter social media. Hey, hey. Make una see me see trouble o. Dem don catch Judy Austin for where she for go antenatal care for Enugu for Alexandra Hospital. Hey, Jehovah o. Dem say Judy Austin come dey try to cover her face, not knowing that people, somebody go still dey wey go record am. Somebody come record am, send am to gist lover. As una see for the beginning of this video, where Judy Austin, una go see the same hair wey Judy Austin carry, so na e carry. Na Judy Austin still dey inside this car wey una dey look so. Jehovah Nissi, dem say something no dey finish o, wahala no dey finish. So these people really mean am. So Judy Austin really mean to come rack, whether na rank, I no know as I wan call am, to come destroy Queen May marriage. Ah, na my people, I dey always dey talk am say sometimes if we bloggers bring something, sometimes una no dey believe, sometimes una dey believe. Na now I see why Yul Edochie mother come dey sick because of Judy Austin and Yul Edochie. Una don see am now, say the woman see am say Judy Austin wan born another pikin for her son, no be even to even comot leave her son. Na the woman start to dey sick o, na im dem say dem take rush her go hospital. My people, before we start, make I first greet una. Una good morning, good afternoon, good evening, depending on wherever you are watching me from. May the good Lord bless you for your love. May the good Lord bless you for your support. As I always say, as you support me, God Almighty will also send you guys helper to you guys in Jesus' name. Amen. I beg my people, if you know say you dey come across my channel for the first time and you don first come, you never subscribe, hit on the subscribe button. As you see this place so, na gist when e clear. When that gist no clear, when that gist no be real gist, no be true matter, we no dey carry am reach. Na gist wey be say we don confirm say, okay, this one na real matter. Na we dey bring dey come this place. So do me that favor by hitting on the subscribe button so that anytime I upload video, turn on the notification bell so that anytime I upload video, you will just get notified and be the first to watch it. So God bless you all. Help me to share, me to like and comment. So my people, my people, wetin I dey try to tell una o, na be this o, say Judy Austin don get belle for another baby number 2. Hey, hey, hey. Na now I see why our beautiful Queen May no gree forgive Yul Edochie. Na now I see why our beautiful Queen May just move on with her life, because she don see am say this thing no be wetin she need to enter again. Na now I see am why Yul Edochie father talk am publicly say make our beautiful Queen May deprive Yul Edochie from seeing his children, from seeing the children they gave birth to. Na now I see am why Yul Edochie mother go dey hospital wey be say dem rush am kitikiti, rush am katakata go hospital. Hey, my people, my people, I pray make we no experience this kind thing o. Make I read am for una as everything take start. Gist lover say, hello, e don happen o. Judy Austin don carry another belle again o. Wahala no, wahala come too much like this. She was spotted at her antenatal, Alexandra Hospital for Enugu with her famous gold wig. That wig don hear win for Judy hand. Hey, hey, he laugh put. She was trying to hide, but hand touch am. No wonder she begin add pregnancy rolls back to back to cover up. This home wrecker mean business o. Now now, baby number 2. After she don born two for her ex-husband, Judy don turn baby making machine o. God abeg o, make any Judy no come near una marriage o, because this one na home wrecker. Hey, hey. Amen o, amen o, my people. God make Judy no come close to us o. Our marriage o, even person wey even look like Judy, make e no come close to our marriage o. Dem say wahala no dey finish o, my people. I first dey talk am o. Me, I know say this thing go happen, but I just say make I first keep quiet well, because sometimes when we blogger release something, some of una go feel say na lie we dey talk, while some go feel say na still truth. Well, everybody is entitled to his or her opinion. My people, my people, wetin dem say wahala be again? So this Judy Austin really ready to destroy Yul Edochie marriage. Ah, na only God na go deliver Yul Edochie from this lady hand o. Only God. I pray make Yul Edochie mother dey okay o. I pray make she well o. Na now I see am. They say Yul Edochie mother every day na she take dey cry, dey beg, say make Yul Edochie leave Judy Austin and make Judy Austin still leave her son for her. They say as the woman see as everything be, na the woman come dey sick, the woman come dey, they say no be small sick. Na they take rush her go hospital, my people. We no know say na when she see say Judy Austin don carry another second belle, na im make Yul Edochie mother come dey sick. Hey, hey, things dey happen o. Things dey happen, my people. How we wan do this one? I pray make God see our beautiful queen through o. Where God Almighty don already dey see her through, because God don bless her and her children. God don bless her and her children. Because me, I no know, I want to talk this one. Me, I never see this kind thing for my life before. Since when they born me, I never see this kind home breaker before for my life. Ah, Judy Austin, God will never forgive you. Hey, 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 God will never forgive you o. This thing wey you do so, Judy Austin, go mark am o, you go reap am o. They say whatever you sow is what you will reap. If you sow good, you reap good. If you sow bad, you reap bad. You just sit down, sit down, sit down, sit down. Comot for your own marriage. Your own marriage come destroy another person marriage. Jesus Christ. Things dey happen o. Things dey happen, my people. How we wan do this one? How we wan do this one? My people, as I talk for the beginning, I come out last night, come tell una say Yul Edochie papa say make our beautiful Queen May no gree make Yul Edochie go close to their children again. Make she deprive Yul from seeing their children. We no know say na all this one na dey happen, na make am all these things dey happen. Yul Edochie mother now still dey hospital till now now. She still dey hospital. She never still dey okay. Man, dem no be person wey go hospital wey dey okay that they discharge, they go house. As far as she still dey hospital, that means she's still very sick. Hi, God may not make us born pikin wey go make us enter 6 feet o. And God make e no make us born pikin wey go make us come enter, come make people dey insult us. What a shame to Judy Austin and Yul Edochie. What a, well, thank God for our beautiful queen. Optime progress. Hey, hey, this one shock o. E shockalize me. God make, I beg, make e continue dey protect our beautiful queen. My people, my people, make una try to dey pray for our beautiful queen. Make God give her the strength to bear all these things. Where I believe say God don already give her the strength, and make God, make una dey pray, make God dey protect her, dey protect her children, because e no easy. Human being when e fit do this kind thing, that kind person fit harm that person. Ah, God, what an evil being. What an evil somebody. Ah, Judy Austin. Well, I pray may God have mercy upon Judy Austin and Yul, because the abomination wey both of them do is just too much. The abomination too much. You dey husband house, you come go dey fornicate. You come carry the same man come your house, come pack your things. Yul Edochie, when you still know say the woman dey husband house, they don pay bride price on top of her. Yul Edochie come still carry body go pack the woman things, dey do vaga the woman, give her, ah, God. Well, as I always say, dey end my video, say we all got family problem for body. But na where we sit down our own, na Yul Edochie carry im own family problem come give us. Now we dey help them dey solve am. So my people, wetin I bring come for una today say Judy Austin is confirmed. Judy Austin is pregnant of baby number 2. So my people, anything una get to tell Judy Austin, una leave am for the comment section. Whether na bad prayer una wan give am, whether na good prayer, una leave am. Now una know the kind prayer una wan pray for Judy Austin. God bless you. I'll see you guys on my next video. Bye bye.